Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shakir. Ibá RRG channel Rohingyar hóbor. RRG channelor torfóttu onorá bekkúnore estekbal gorá zar. Aijja cúkkurbar, 6 mac, 5 tarík, 2026. Aijjar hóbor loiyóre añí onorár fúañti así. Aijjar hóbor óilde, ziyán niki Arkan State or Butidong cóor asé, hé Butidong cóoror ziyán niki Ngerencon cóor asé, yáni Ngerencon fara asé, yíanor mazé ziyán niki Rohingya ókkole ál ác gorí háito zendilla zaga ókkol asé, inor mazé Mog bagi ókkole notun gorí market banaidde híyanor zana giyé. Ar Mog bagi ókkole ziyán niki market banaidde zaga asé, inor dase Rohingya ókkolor zaga de yíanor zana giyé. Ar Rohingya ókkolor dase Mog bagi market banaidde honó thiañ foicá ada no gorí. Ar zaga inor kimot ore no diyóre dase Mog bagi market ore banai, ar market hín dase furusat foijjonto bainná ói zargói de híyanor zana giyé. Ar Mog bagi market hín dase banaidde Rohingya ókkolor ziyán niki elaka bacinda Rohingya ókkol asé, inor dase market inor dase bára dibar acá loiyóre dase Mog bagi banair. Kintu Mog bagi bára dibar acá loi banileyo aijjó foijjonto ziyán niki zaga asé, inor dase kimot ore aijjó foijjonto Mog bagi adai no goré. Ar Rohingya ókkolor zaga inor thiañ foicá zeddúr diya foitto, eddúr baade yó ar honó thiañ foicá no de yíanolla bóli Rohingya ókkol beca beci ferecanir mazé asé. Ar ziyán niki ehón power or mazé Mog bagi anor zoriya ziyán niki elakar manúic ókkol asé, in dase beca beci ferecanit asé. Ar ikká dui ikká ítarattú solafira goittó muckil. Ar duan inor dase banaidde Mog bagi bára dibálla. Ar ekkán duanor fisé 50 lak foijjonto Borma thiañ dase agottú onor dase bona hísafe lor. Ar 50 lak thiañ de in honó ekkán duanor kimot hísafe no, agottú onor sirif salami hísafe, yáni bona hísafe dase, agottú onor Mog bagi 50 lak thiañ inore lodde. Ar beca beci Rohingya ókkol dase yíanor mazé beca beci Rohingya ókkol ferecani asé. Ar beca beci Rohingya ókkol dase duan inore 50 lak thiañ kimot, 50 lak thiañ salami bona hísafe diyóre lor. Ar ítara lodde acá yían goríyore, añára kessú dase duan in loiyóre income goríyore ar thiañ foicá hamai farim, sói sódori gorí farim fala, endilla acá loiyóre dase, ziyán niki elaka bacinda Rohingya ókkol asé, in dase duan inore dase wafes, duan inore lodde yíanor dase zana giyé. Ar dase beca beci Rohingya ókkol dase mamala yían loiyóre ferecanit asé. Hér bade aró dase ziyán niki elakar manúic ókkol asé, in dase Mog bagi de Bormar military loiyóre lorai onor zoriya ítarattú dase gór bari eriyóre dase safety lla bóli dase córi táa foijjil. Ar córi giyé goi de ítara dase nizor nizor zaga ókkol ar nizor nizor gór bari ókkol, aró dase nizor nizor ziyán niki sompotti ókkol asé, yáni nizor nizor, nize faingoittó de sis bis ókkol ar ziyán niki goru sóol ogaira ogaira accíl, inor dase wafes faibálla bóli dase ítara acá hían goré, aijjó foijjonto kintu ítara góror mazé wafes zai no fare. Ar yíanolla bóli ziyán niki elakar Rohingya ókkol asé, yían ítara dase beca beci ferecanit asé. Aró dase yían zana de Bormar military dase Mog bagire lorai onor zoriya ehón Mog bagi, laci ehón Mog bagi dase zaga inor dase kobza gorí félai, kobza gorí félaile dase ziyán niki Rohingya ókkol asé inor dase wafes dase ítara zaga ókkolot zaibálla bóli, ar ítara zindigire yar agor dhikka gorí haçaibálla bóli ítara dase beca beci acá ókkol goré. Ar dase ítara zaga inor dase wafes aijjó foijjonto no fai, ítara gór bari dase aijjó foijjonto no fai, ítarattú dase córi táa foijjé. Ar mamala yían loiyóre dase ziyán niki Rohingya ókkol asé, ítara beca beci ferecanir mazé asé, ar beca beci sinta bábonat asé de yíanor dase zana giyé. Hér bador hóbor óilde, Israel ase Lebanon ore lagatar mazé hámela ókkol gorát asé. Goto hailla yó ziyán niki Lebanonor capital asé, yáni Miyudo asé, Miyudo ziyán niki Beirut asé capital, Beirutor atarafor mazé asé, Israele uggwá zobordos hámela goijjé. E hámela ibár mazé asé, Lebanonor torfóttu asé no zon foijjonto manúic cóhid óiye, aró beca beci manúic ókkol zohóm faiyé. Ar ek saidottú Israele Lebanon ore hámela ókkol solat asé, ar ek saidottú asé Amerika tíyaiyóre Israel de Lebanonor dormiyanor mazé ceasefire or babote hotábatta ókkol solar Washingtonor mazé. Kintu Israel de Lebanonor dormiyanor mazé ceasefire or babote hotábatta ókkol solaile yó, zibá niki Lebanonor mazé Hizbullah group asé, yáni Hizbullah jomat zibá asé, ibá asé Israel de Lebanonor ceasefire zibá asé, ibáre ítara kobul gorí no loi, yáni accept no gorí. Ar goto hailla asé Israele Lebanon ore asé hámela zibá goijjé, ibár mazé 10 cán foijjonto asé garir asé furusat bafe luksán gorí félaiye. Ar ziyán niki e report yían asé Lebanonor zibá niki Cemaro Wenji thana asé, yáni health minister asé, health minister or report mutabek zana giyé. Ar asé Israele hámela goijjé ibár mazé ekkán asé ambulance ore asé hámela goijjé yíano zana giyé. Ar zibá niki Israele hámela gorér, March 14 tarík ollá Israele Lebanon ore hámela gorónor zoriya 3526 zon foijjonto manúic cóhid óiye, aró asé 10,733 zon foijjonto manúic asé zohóm faiyé de ennan asé, zibá niki Lebanonor health minister asé, health minister or report mutabek zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorí. Faille video wáre share goijjó, ar video wá saiyó de híyanolla buli onorare RSG channel or torfóttu beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.